Ẹghẹ eso. Ee, ẹwaẹn. Eniwanrẹn wa bu khian. Mẹ ọre ogie ne a na emwi uwa die guẹ. Ekhọe mwẹ fian, a deghẹ ya ma. Zẹ vbene ima ya rẹn, ọ ma, ẹ wa vbe ma fo vberriọ. Rhunmwuda, ma gha ghe ẹre, ugie ọsọre, ugie a nẹ, ugie a. Ne ima ghi gie ugie ovbi enogie, wẹ wẹ egbe ne ọ ghi vbe odọ. Do fi vbene ima guan na nian. A ma ye gie uhunmwu gie ima werriegbe. Wa tọ kpẹẹ ọkhan. Te uwẹ ye ọna kha wẹ iwinna gẹgẹ, ọ ma tọ ma sẹ obọ ru iwinna, wa i ta ẹre na. Emwi ne a ya, ẹre ọ zẹ ne I na ho nẹ, avbe enogie gha rre emwa na, ne ọ do khama ima vbene a khian khian. Ekhọe mwẹ, ne I dọlegbe gbe obọ khian ne uwa, wa bọ khian. Wa ru ẹse vbe aro ẹmwẹ ọmwa ne uwa mwẹ da ima. Vbe ọ ghe ne ẹmwata, I gu ovbi mwẹ guan vbe uwu aya vbe nodẹ. Ọ na kha wẹẹ ebe ne iran khian ya dee, ọ ma te rherhe isi iran obọ. Sokpan, vbene ima uwa na guan na, ebe ni si iran obọ nẹ, ke irẹn ke ọvbokhan irẹn ne iran gha rre vbe uzọla nọ dee. Ọna ma gualọ. Ọna gualọ. Ọnii nọ wẹẹ ọ gha rre uzọla nọ dee nian. Ẹ i wa vbe rẹn ọkpa dee o, ke irẹn ke ọvbokhan ẹn. Ọ ma bẹghe wẹẹ emwi ọmwa die ẹre. Kakabọ. Kakabọ. A i wa zẹ egbe, ẹdẹ ọ wa de obọ ka o. Ẹdẹ ma gbe fo nẹ. Sanogie yi ya lele o. Isẹ o. Imose. Mose. Imose rre evba. Baba, I dee o. Wa de sa mẹ gu ẹn. Baba, bọ hin. Baba, avbe ne ẹguae ne uwa yo, wẹ khian ẹre? Emwi hia wa ma. Ọtuẹn ighẹ ovbi enogie, ọ gha rre vbe uzọla nọ dee. Ẹ i wa vbe rẹn ọkpa dee o. Iran vbe okhuo ne ọ rhie vbe ẹvbo ebo vbe odọ, ọ gba dee. Baba, I vbe dia rhie okhuo ke ẹvbo ebo dee. Ẹ vbe rhie ma wẹ, ah, ọtiẹn ne ọ ke ẹvbo ebo rre ebe vbe khin. A i wa ghọghọ nẹ, baba. Ekpẹbọ vbe mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Afianma ọkpa nọ rrọọ, ọre wẹẹ, erha, egbe ne ọ ma rran erha, a ma ke ne ọ ghi ye ọmwa rrie vbọ. Ẹdẹgbe ẹdẹgbe wa ya tua, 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 tua. Eke ne ọ ghi ye ọmwa rrie o, eke ne a rrie vbọ o, eke ne a ke dee o. Ma rẹn. Ma rẹn. Baba, vbe ọ ghi mẹ vbe u na nọ mwẹ? Zẹ vbene ọ tu uwẹ ni ye na, I ma yayi ighẹ ọ gha fe. Gunu ẹni. Vbe eva gunu ẹni. A ghi a tie ẹre ne ọ wegbe na, ọ sẹ wẹ. Nene fe, ọ fe, ọ ma fe, de ne ọ wẹ vbọ. Vbọ kan ruẹn? Ukpẹ na, ukpẹ rararara na, ẹ i wẹ wa vbe a mwẹ, a ke do miẹn ọ ke wu. Ẹ wẹ wa vbe rhie na. Ẹ i mwẹ na nẹ. A tẹ nọ. Ọkhan ẹmwata so wiẹ. Wiẹ wa rhulẹ rre vbe ovbi ọkpọ na. Ọda khuọ ọda. Wẹ ma wẹ, ẹ na, wẹ vbene kẹ vbe bode, ke okhuo na wẹ mu de. I ma nọ ye ke vbe rre, a ya wa mudia, a wẹ wa sẹ vbene ya rre. Iyẹn, a ba ni mẹ vbe rrie na. Ẹ wẹ rre na. Ẹ wẹ rre ya dẹgẹ rrie emwi ne ọ sẹ mwẹ obọ wẹ. Na na, a sẹ a nian. Ẹ vbe wa kha na. O te tie ọgbe. Iyẹn, ẹ vẹ ko khian mẹ nẹ. Ẹ ta kpia, u ye fian, wa tọ. Egbe ne bọlọ zọ. Eyi, ọbokhian. Uyọ. Okpia ẹkpẹn. Uyọ. Uyọ. Ee, bẹ yẹ. Kedi kọ? Ọdọ ni a na viẹ egbe. Wa bu azẹ ko. Ọbokhian. Yo. Ọbokhian. Dele dia ọbokhian. Everybody ni yi. Ọmọ ma le kwa ti yan yi. Ẹ, na, a gba bẹyọ. Ko be no ge wẹ ya fún mi, ẹ, no ru. I ma wẹ miẹn gha wa wẹ gbese yọ nẹ. But to the extent that wẹ a i gha rhie ukhunmwu ne ẹ ghi miẹn, vbe na vbe kun yan mwẹ. Egbe wẹ mẹ, ọkpa mẹ ọdin na, ọ ya na miẹn wẹ eke ne erha rrie, ọ ghi kọ ẹsẹ eke ne ọ ke dee. Ọna zẹ ne I na gie na te ne uwa die owa ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. No, this is serious. Rhunmwuda I ma nọ sunu vbe ẹdẹ na khuẹ. This is serious. Egbe na ya wa wọ mẹ. Vbe wa rrie wa, I ma rẹn a wẹ. Eh? I don't know what to do. Honey, why can't we fly your father to America for proper medication? I think that would be okay. That would be nice. And there's a point there. Well, I will see how it goes, okay? Am I here? That's all. Iye Semi, iye Semi, ah. Iye Semi, oh, iye Semi, ah. Iye Semi. Sude wu khuẹ. Iye Semi, iwe mẹ, I khuẹ. Ikpẹdẹ agbalaka I wa ye na. Sude, u ma khuẹ. Bẹdẹ a kẹkan, ọ wa fan nọ yi. Bẹdẹ a, mẹ ne ọ wẹ ukpo na ke ya gba, mẹ khuẹ. Ikpẹdẹ a kẹkan. Egbe wẹ ma nọ, u wa kpama vbe wẹ vbia, I khuẹ ne u sẹ mwẹ. Rhunmwuda wẹ okhuo ne ọ ka ẹvbo ebo rre wa sẹ owẹ obọ. Uwu wẹ egbe I khuẹ. Ah, ẹgbẹ ne a ma fe gha di kẹkẹ, ẹgbẹ ne a ma na fe na di kẹkẹ. Iran kpokpo vbe ẹdẹ gbe, iran wa di moto wo. Ọ wa ka ẹvbo ebo rre sẹ owẹ obọ, uwu I khuẹ. Ebo ẹ wa sẹ owẹ obọ, wo Sude. Iye du wẹ wa nọ, eh? Uki ọkpa, mẹ wu wẹ dẹdẹ khuẹ, a mẹ te kẹ gbe uki ọkpa. A mẹ a do bu arọ, wẹ lẹ ototọ ẹre. Osude. Osude, a gbọ wẹ ye na. I ya gbe ye o. Ah! Ọkọ ebo wa sẹ owẹ obọ, uwu wẹ egbe khuẹ. Iye, I khuẹ, wa, egbe mwẹ nọ. Wa vbe do ghe, I khuẹ. Osude, ya nu wẹ gu guan. Ugiọmọ. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Sude mẹ wẹ gu guan na na na. Ẹ rọn biẹ muẹn. Ẹhẹn. Ẹre ma biẹ muẹn, emuẹn biẹ rẹn. Ẹ wa ta. Ẹhẹn. Osude. O, iye Semi o. Iye Semi. Iye Semi. O, iye Semi. Iye Semi. Sude jọ khuẹ. Iye. Eni wẹ wa bu khian. Ya ye wẹ okhian, okhian ma. Ọ ma mu mẹ te, ọkpa mọ te mwẹ, zẹ ẹmwẹ te ne uwẹ te ima na. Mẹ te kha mẹ ya mu gbogbo ne imẹ ya rugbo. Do de, awo khama, do agbọn rre wẹ, ne wa de ba, ba, ba. Ya ye okhian ma. Egbe wa wẹ mẹ. Mẹ wa ghe ovbi ẹvbo wa mwẹ. Ovbi ẹvbo, ulọ wẹ ya rre, ulọ ya rre, ulọ vbe ya. Ẹ i na wẹ, Adeghẹ e ya ma. Afianma ni khin vbe agbọn. Ẹmwẹ nọkhua, ẹ a wa je. Rhunmwuda vbe wẹ, mẹ ma yayi wẹ wa nene iwanrẹn, wa bẹghe emwi ne imẹ bẹghe. Emwi ne imẹ bẹghe, I ma yayi uwa bẹghe. Rhunmwuda vbe wẹ, ọkpẹre ne ọ te mwẹ ghe ne ogie ke khuọnmwi. Ma rẹn. Ọ si ọghọghọ otọ vba nian kpoi. Ha? I ma yọ na kha wẹ, uyavbe ne uwa ya ẹre, uwa ma ya, ma ya fẹ hia ẹre. Sokpan uyavbe ne ima ta wẹ ima ya ẹre ni, ma ma ye hia sẹ. A i do tọ na, Ọkhaẹmwẹ, ọ do tọ na. Ebe ya fẹ fo owa, uhunmwu fo owa. Emwi ọkpa rọ ne imẹ ma ru da ya sinmwi enogie na. Ẹrọ. Ma ya fẹ, ma hia ẹre. Ma hia ẹre. Ah. Ọna yi ẹ do gbọmwa ye ẹse o. Ọna yi mẹ tie uwa. Ne uwa do deba mwẹ zio. Vbene a khian na nọ rre otọ na rẹ. Rhunmwuda, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe ban nian, avbe igue ya fẹ ne ọ lẹga ẹvbo ima na, iran suẹn do gha gie ima kha wẹ enogie ima khuọnmwi, ma ma sẹtin gba ọghẹ. Emwi ọkpa ne imẹ wa nọ na nian, ovbi enogie vbo? A ma rẹn ehe ne ọ gu ima rre emwa. Ẹ a ta ke, a ta sin. Ọbasẹki, sẹ ovbi enogie a vbe na ye na. Ma nene iwan ẹvbo, ọ khẹke ne ọ te vbene na ye na khian khian ẹre. Emwi ne I tie uwa ba, ọ ma gberra wẹ, wa gia van obọ ku ẹre. Wa gia van obọ ku ẹvbo. Ne a ya gualọ obọ aro hẹn ne ọ sẹtin gba ọghe enogie, ne a ghẹ do wu. Rhunmwuda, ohẹn ọghe ẹvbo ima na, mẹ ma yayi wẹ te iran ọkpa gha ye sẹ ọre. Ne a van obọ ku ẹre. Ọ ma vbene u ta ẹre na. Ọ ma, de ọnii wẹ tie ba, ọ ma, ma họn nẹ. Ma họn nẹ. Ma ghẹ rọ, ọ ta nẹ, ọ ta nẹ. Ọtẹn mwẹ Otasowẹ. Ọmọ ọkpa ne imẹ wa mu o. Ọ vbe khin? Hẹn, ne a khian na ya gualọ iyobọ vbe iyọ vbe, vbene uwẹ ma na gie. Ọ mwẹ vbe ọ ye hẹ? Ọ mwẹ vbe ọ ye hẹ? Ha? Ọ mwẹ vbe ọ ye hẹ? Wẹ ye ni kha wẹ ẹmwẹ ne ọ gie ghe ọtẹn ne ogie na ghẹ ne a rhie obọ yọ a? Wẹ ne a rhie obọ na ghẹ ye yọ a? Ọna wa kpa mwẹ ọditẹ mwẹ. Wa wẹ ne imẹ khian na nian. Vbe a khian khian na? Mẹ uwẹ rẹn sẹrriọ wẹ ọtẹn ne ogie ta ọ vian, ọ ghi ma ru na. Na do kha wa ghe yọ a. Ọ lọghọ. Wẹ Ọbasẹki. La wo wo kene na do a ye wa khian wa dan ni. Igun a wọ bọghọ. I do ẹ o. Ladian rre owa. Dakpa. Umianmwẹ ne ọ bi na, ne I biẹ ma na rhie aghẹn. Iso sie kankankan. Enikaro, do ne ima fa vbene ima ye na. Ọ bu khian. Ọna ne uwẹ na wa die owa owa imẹ, vbene u ma na vbe gere vbe u gha rre. Ya ye okhian ma. Miẹn ọkpa mwẹ ne ọ bi na. Iso. Sokpan, I biẹ ma rhie aghẹn. Ọ viọ ọmwa okpia, enikaro wẹ ne I wẹ do. Enikaro wẹ sẹ. Ọwọfunrre gu wẹ rrọọ ke owa wẹ. Isẹ o. Ẹ rhie uwa khama. Unu wa gie mwẹ nọ. Erriọ iran khare. Sokpan enikaro wẹ ne I khama wẹ. Ọ wẹ ne u kia, ọ wẹ ne u tọ. Ọ wẹ ne u rhan ẹn. Ọ wẹ ne u dẹghe na. Ọ wẹ ne u gha re dẹghe. Ọ wẹ ọ sẹ vbe odaro. Ohẹn, lahọ. Erriọ ne uwẹ zẹ na, ọ duẹn ma vẹ mẹ. Gbe ẹmwẹ na ro wa, iran emwi ne u guan kan. Ọ viọ ne okpia, enikaro wẹ ne I khama, ọ wẹ eke ne ogie mwa rrie, ọ wẹ ọ ghi sikẹ sẹ eke ne ọ ke dee. Ọ wẹ ne u rhan ruẹ ye otọ, wẹ ne u mu ekhọe rrie otọ. Rhunmwuda, edogbadogba ne ọ dee na, ọ dee ọmihọmi, ọ lẹ dee, ọ ke obọ erha ọmwa dee, ọ ke obọ iye ọmwa dee. Ọ wẹ wẹn, wẹ ọ ghi ya sẹ ofure yọ, ne a ghẹ do miẹn wẹ, ọmwa ne ọ ka re ukpo, ọ do khian ne ọ ghi re vbe otọ wa. Enikaro rhie uwa kha ra? Ẹ uwa gie ra? I khian yo ni vberre, I khian yo, I khian yo ni vberre. I khian yo ni vberre, I khian yo ni vberre. Ẹmwata Osanobua, wẹ ne I rhan mwẹ ọmwa ye otọ, ne ima lo ẹwaẹn, a i do miẹn wẹ ọmwa ne ọ ka re vbe ukpo, okiekie ọ do gha re vbe otọ wa. Enikaro, wa kpa ọre ọ khian sẹtin miẹn ima fan vbene ima ye na o. Wa rẹn vbiẹ. Ẹre ye ra mọ. Ẹsọ bọ, ẹre ba mwẹ. Osun de do akhuẹ. Ọ gha rre, ẹmwẹ kọ. Abọ wa na mobọ khin yọ. Comot. Ah? Yes, abọ. Uwa tota yo, uwa si wa na ma ma ni. Agbọn wẹ je na ni, Osunde, vbene wẹ je na na. Wẹ a wẹ gba okotọ, wa gho ẹvbo na ke ne ọ sẹ ke ne ọ rhan mwẹ na. Wẹ ghe, du wẹ a ye miẹn, ọ vbe okpia ọkpa nọ yeri ba ẹre, eya rre ugbo, ọ rhie obọ rhie obọ, ọ rhie owẹ rhie owẹ. Wẹ tota iba ẹmwẹ, ọ gha si wan. U mu obọ rẹ da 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 da. Osunde. A lè rí ìragbọn. Jesu mọ bọ o, a rhie ọba wẹ. Ẹ, Osunde, mẹ kugba, da mẹ kugba na, nọ ye ọ na. Jesu mọ bọ o, a rhie ọba wẹ. Ọ gha rre. Ẹ sọ bọ. Iye sẹ, iye ta di ọrẹ a. Iye ta di ọrẹ a. Iye ta di ọrẹ a. Osunde. Wọ sunu. Osunde nọ ma ma na nọ. Imẹ gu wẹ guan na nian. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ, ogie ma, avbe ovbi ne ọ kẹ wẹ bore. Ọ sun yan obọ. Osunde ma wẹ ne egbe ikhuẹ. Na ye na, ẹ ghi kpẹdẹ a. Ọ gberra zọlọ ọkpa nẹ, Osunde ma wẹ ne egbe ikhuẹ. Ọ wa mu obọ khian ta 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 ta. Ọ ma ikhuẹ wẹ isi a, egbe nọ a. Ẹ gbe mwẹ. Eban mẹ gele wan ẹghọ tẹn mwẹ khun. Uwẹ sẹ ẹmwẹ ne u ta ni. Uwẹ sẹ. Egbe, ekue dẹdẹ mu wẹ. U tie egbe ọtọ mwẹ ne ọdiọn. U tie egbe ọtọ mwẹ ne ọdiọn. Ekue wa mu mwẹ nuẹn. A de rinmwian kherhe, ya wẹ ne I ye khian wẹ ne I ya Hausa, ya wẹ ya rria zigho. Sokpan, uwẹ ẹ bi igho rre. Ẹ bi igho rre, uwẹ Osunde ẹ bi igho rre. Ẹhẹn, ẹmwẹ mẹ wa hẹ. I wa ta, wa ya vbe rria zigho. Ẹ, ẹmwẹ wa de o. Wa de o, iye ya vbe rria zigho. Ẹmwẹ wa de. I wa vbe ne uwa ta. Ẹ ba, iye, sẹbẹ o. Ọkhọ ni de, obọ na de, ọkhọ ni de. Obọ na de, obọ na ẹ de. Baba. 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 Ọ sunu na, eh? Ọkpẹ ni mudia wa si, wa ghe o mudia siko, wa ghe fọn kpa. Eh? Baba gu mwẹ guan wẹ hi, vbọ sunu? Eh? Imose. Baba. Emwi rhọkpa sunu, gie orhiọn ruẹ sotọ. Ma iro iro rhọkpa rhọkpa. Wa. Iya, baba. Ẹi dee, ya ya miẹn amwẹ ogie mwa, ya rre ban. Baba, ẹ kpẹẹ o. Ya wẹ ya rre ban. Zẹ vbene I tae desi, ọnii ọre ẹmwẹ ne orhiọn tama mwẹ. Ọ kha mwẹ ọba, ọtẹn ogie mwa. Odu ẹmwẹ ne I ke ẹhẹn ta na ma vẹ mẹ rẹn. Wẹ Enogie rhie, ọ i kọ ẹsẹ eke ne ọ ke dee. Kevbe ẹzọ ne ọ de vbe odaro, ẹwaẹn ma khian nọ. Wa khian ye wẹ na. Vbene a khian wẹ, eni ya yi mẹ bu wẹ a dee na, ne ima vbe wẹ ko gba ye owa iro, vbene a khian khian ẹmwẹ ne ọ rre otọ na rẹ. Wẹ sẹ, sokpan, I yayi mẹ tobọ imẹ a wa ya miẹn gie ọnrẹn. Ọ khẹke, ọ wa khẹke, odẹ ni khin, ọ khẹke ne u ya miẹn ọẹn. Ovbi Enogie vbe ọvbokhan ne ebo vbo? Iran vbe ẹvbo uwa. Wẹ sẹ. Ee, avbe ogie mwa. Avbe ogie mwa tọ kpẹre. I ya ye uwu okhian ma. Rhunmwuda ẹmwẹ ne u tama ọviẹn, ọtiẹn ogie mwa, ọ ya mwẹ ibu ruẹ a dee. Rhunmwuda ẹmwẹ ni, odo ẹre ma vẹ mẹ rẹn. Ọ ya mwẹ dẹlegbe bu ruẹ a dee ne u rhan otọ ẹre ma mwẹ. Ọvbokhan mẹ irẹn sẹrriọ wẹẹ, ẹmwẹ ne ọ rin okhuan, ọ die ẹguae gie emwa. Vbene a ma na lu ẹwaẹn, ne a do miẹn wẹẹ ne ọ ka re ru ukpo, ọ khin ne ọ i do a re vbe otọ wa. Ohẹn, ẹmwẹ na, wa ya kha, ọ ya mwẹ bu ruẹ a dee. Avbe ogie. Ọ gha tọ ukpẹ. Enikaro ni wẹ wẹ do. Enikaro rhie uwa kha. Erriọ kha rẹn. Sokpan, ọta ne uwẹ do nọ na, I sẹtin rhie wan yọ. Rhunmwuda, uhunmwu ne enikaro gie mwẹ re, zẹ mwẹ ohẹn ọghe ẹvbo na, ẹ i ta. A wẹ ediọn mwa ma ye odugbo, a wẹ sẹ rre ẹmwẹ fi otọ. Erriọ nọ, vbene I ka ta, ẹmwẹ ne ọ yin okhuan, ẹmwẹ nọkhua, ọ die ẹguae gie. Sokpan, ẹwaẹn kevbe wẹ a ghi mu ekhọe kugbe, a khian ya sẹ ọfurre ye ẹmwẹ ne ọ dee na. Ẹta. A ma koko gha rrie ugbo, a vbe kpe orhu tie evba gha rrie owa. Erriọ khare, sokpan ọkpa nọ, ogie mwa, okpia ẹkpẹn, ẹkpẹn ne ọ gbe vbene ọ ye, ẹre nọ, ọ vbe ru ne ovbi irẹn, egha okpia ẹkpẹn vbene ọ ye. Uwu dọlegbe gha rrie owa. Avbe ogie mwa, irẹn ni wẹ ni tuọ wẹ, ọ wẹ egbe wẹ ghi rẹn miẹn. Ọ wẹ ne u rhan obọ ne irẹn. Ee, ẹwaẹn, ẹwaẹn ọ sẹtin. Eba. Uwẹ ra ya? Iye mwẹ nọ, iye mwẹ ọkhumwẹ khian. Wa we. Eba ma rẹn, ọ wẹ kube ne okhuo ebo ne ovbi ogie mwa ghe rhie da rrie ke ẹvbo ebo a dee, kube ne ọ wa sẹ ọmọ obọ. Iye mwẹ wẹ rhunmwuda nọ ni, ọ wẹ ima khuẹ, ọ wẹ ne iran la yan owa, ọ wẹ ne ovbi a dee si, ọ ke khu mwẹ pa, ne ovbi a dee, ọ wa khu mwẹ khian. Ya ru. Eh, ọ wẹ ready, a nọ ke ẹvbo ebo ne ọ su obọ. Wẹ ma khuẹ. Ta wẹ ne ọ su obọ, wẹ ma gele khuẹ nian o. Ẹ o, epa, kube ne ọ ya sẹ ọmọ obọ, I gha do khuẹ ban. Uwu ima gha vbe bo ni, ma nọ kpa egbe rre. Ọsẹ ni ma na khuẹ na. Nọkọ ebo rre, ma je khuẹ nian. Epa, ẹvbo ebo yẹn ye, mẹ igue emwa na mẹ ye na, mẹ kpa igue emwa na rre. Mẹ kpa na. Ara wa bọ, wa gbọn, wa bẹrẹ, era wa bi yu ara gbọn. Wa o wa. Wẹ ma sẹ ya khu yo wa rre. Wẹ dia, ma khuẹ, uwẹ vberriọ nian. Ọ, ẹ kẹ yu ya khuẹ khian. Epa. Mẹ te wa ta wẹ, ukpo na ke ya gba. Mẹ wẹ rhe gbe khuẹ. Ikpẹdẹ aro wẹ jẹ khuẹ yeye. Epa, ẹ tie ẹbọ mẹ ye na. Iye ni mu te vbe ni vbe khuẹ ma wẹ. Ẹgbẹ gbe wẹ wa khin. Obẹ ra vbe iwe ẹvbo na vbe rrie. Vbe ghi iwe vbe khuẹ khian. Iye vbe khuẹ vbe ọkugbo rria. Usọ kpa iwe ẹ khuẹ. Ikpẹdẹ kẹrẹ wẹ vbe sẹ ye nian, wẹ vbe ma sọ iye. Usọ nọkpa iye ẹ khuẹ. Wa gbe gban mwẹ, a gbe mwẹ ni ma ma wa gbọn. Wa ro wa. Ẹwẹn ọ sẹtin. Iye, iye vbe ọ sunu? Ọ sẹ fo ẹsẹn ma vbe ọkhan kere ma sẹ. U ma vbe ghi ma rre emwa. Iye wa o. Ọmọ, emwi rhọkpa i sunu. Ẹdẹ ya kpitan wẹ ọmọ ne ro iyo ẹ ọmọ. Ẹ ko ro iyo ne egbe mwẹ na. Iye, ovbuẹ khin, I wa kakabọ rẹn wẹ, ẹ? Iye gu mwẹ guan vbe ọ sunu. Vbene I ka ta sẹ, emwi rhọkpa i sunu. Wẹ, ọ ma wa wẹ emwi rhọkpa i sunu, ma wo khama ma ladian. Ba wo ye, ọ ni ba wẹ ra. Ẹ n do ta ima do ha ru nẹ, ima ẹn, ima ẹn nọ rhie ọkọ mọ. Wa rherhe rre o, ma rẹn ore ghi ma. Ọ ma fẹ ma rrọọ ni, ẹhun ẹvbo miẹn ne gie hin. Okpirra nọkhua gbe fua. Enogie kpa ya vba enikaro. Yẹn wẹ. Ah! Ọviẹn ne okpia. Ẹmwata nọ, vbe ogie emwa, ọ rre ẹguae enikaro. Sokpan ọkpa nọ, ẹmwẹ ne ọ yan okhuan ne ọ die ẹguae ogie emwa na. Ẹwaẹn, a ya khian ya sẹ ofure yọ. Ohẹn, ẹghẹ hia ghẹ hia ẹre u ya zẹ rre na. Oduẹrre ne u zẹ ọ ma vẹ mẹ, wẹ gie dee ne ọ wa wa ua. Ẹwaẹn o, ẹwaẹn. I wẹ ne u ghẹ gu mwẹ o, ghẹ waẹn. Ovbi ogie mwa. Irẹn ne uwẹ ni wẹ wẹ do. Zẹ vbe rhie ma, ne enikaro rhie ma, ọ ya mwẹ gha die ẹguae ne ogie. De ẹmwẹ ne ogie mwa khama wẹ ọ ke kpa gha rrie owa? Erha mwẹ ma wẹ mwẹ. Ah? Ọkpa wẹ mwẹ mwẹ. Ẹmwẹ ne ọ khama mwẹ, ẹmwẹ tama mwẹ. Ẹmwẹ ni u ghi ta vbene a guan na, ne ivbi ghẹ do zẹ bagha. Erha mwẹ wẹ emwi hia fẹfẹfẹ ne irẹn ghi mwẹ, ne irẹn sia, ọ wẹ ne I zẹ ọkpa vbọ. Ozẹvbo, de ọmwa ne ọ wẹ ne u viọ enikaro na? Ọ wẹ ne I viọ enikaro na ye miẹn. Ọviẹn ọmwa. Uwẹ. Ọviẹn ne igho dee. A ye miẹn. Ẹo. Wẹ tọ ghẹ ẹmwẹ, ẹo. Ẹi na mẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na, erriọ ogie mwẹ gele tama uwẹ. A ye miẹn. Oyin bu egbe ẹre nẹ, a gha re ogie mwa gha suẹn erhan fua nẹ. Ovbi ogie mwa! Uwu do te ne ọ rrọọ vbe ọkhọe. Iwẹ ne u ghẹ wu mwẹ o, ghẹ wu mwẹ. Ẹwaẹn o, ghẹ wu mwẹ. Na miẹn wẹ ọmọ vbe gera ẹrọ e. Ah. Erha mwẹ ma wẹ mwẹ vbe. Emwi hia ne imẹ ru ẹvbo na, ẹvbo na ye nian na dẹ nẹ, mẹ ọ ku erha mwẹ dọlẹ. Emwi hia na do gha ye nian rẹn. Ovbi ogie, ọkhọ, ọkhọ, ọkhọ. Ghẹ kpokpo orhiọn ye emwi ne ọ sunu vbe ẹguae na vbe ẹdẹ nẹ na. Mẹ tobọ imẹ rẹn wẹ egbe emwi ne ọ ye vbenian, ọ ma sunu vbe ẹvbo na dẹ na ya bu ẹre. Ẹ vbe ukpokpo vbe ẹgiọn, ẹ i ra khian lo ya sẹ ọfurre ye emwi ne ọ rre otọ na. Ẹwaẹn, ẹwaẹn, ẹ i ra khian lo. Ọmọ, ẹ kha wẹ erha ma hu ẹmwẹ ruẹ. Erha wa hu ẹmwẹ ruẹ kakabọ, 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 erha wa hu ẹmwẹ. Sokpan, eke ne avbe ọlọghọmwa na ya ke dee, ọdọ ẹre ma vẹ mẹ, ọ ma vẹ mẹ kaka. Aye mwẹ. Kọ baba. Mẹ bi na tie ruẹ. Dọmọ baba. Ma miẹn agbọn na, wa ni ibiẹka, wa gha ku ore, wa ye obọ gbe wẹ kha wẹ wa yan re, wa yan osoro re. Ọ ma gie uwa rẹn wẹ emwi ne iran ni yan re, iran rre owa, iran ku owa gho re. Iran ya fẹ ne ọ sunu vbe iran ghi rẹn. Wẹ ne ọvbokhan kherhe, u te ya mu odukhunmwu, u gha rre ukpo erhan ni, kevbe a ghe otọ. Emwi ni, u ye bẹghe emwi ne ọ sunu ni. So, ma nene iran ni, ni yan ore ni, ni rre owa ni, ma kevbe a bẹghe, ma ku owa bẹghe emwi ne ọ sunu, ma bẹghe ya fẹfẹ. Aye ni. Wa na unu a ye gbe khian ọviẹn yi. A mu iran ọviẹn rre, unu ye gbe ya khian ọviẹn. Aye ni. Wẹ ku aro wọn wẹ khin yi. De wẹ ma, te vbene I khama ruẹ wẹ ukpọn wẹ khian khin vbe ẹdẹ na khuẹ. Wẹ ma rẹn wẹ ẹdẹ na khuẹ, sẹ de do a ni ogie ẹvbo na. Ọ gu ẹn vberriọ a, aye ni. Baba, ọviẹn khin, ọguọmwadia ne a ye igho dẹ ẹre khin. Vbe a khian ya sẹtin a re ne ogie ẹvbo na rẹ? Eni ya fẹ mẹ te wẹ, a mu eni guẹ, I kẹ vbe ọdọ na. Vbene u ta ban wẹ ọviẹn u khin, a gele ye igho do a dee. Usọde vbe a ọviẹn tẹlẹtẹlẹ. Ọviẹn vbe la ye ọviẹn rre. Zẹ vbene u ya gẹ ogie mwẹ ọ ke kpa rria wa. Ọ na yan sẹ ẹdẹdẹ sẹrriọ wẹ, irẹn gha kpa gha rria wa. Ọ na wẹ emwi ya fẹ ne irẹn mwẹ. Ọvbokhan gha zẹ ọkpa ne uwẹ ne ikẹ ọre khian ọghuẹ, erriọ te a ye otọ. Ma ya fẹ sẹrriọ wẹ ukpẹko ni, ẹrhuẹ de ni, ẹ i re ovbi ogie khian mu. Ne ikẹ ọre khian ọghuẹ. Baba, irẹn gha zẹ ẹrhuẹ de ni, imẹ a ghi sẹtin ya ẹre ne ogie ẹvbo na rẹn. A ta sin. Emwi ne imẹ ke ye uwẹ wẹ, enogie ẹvbo khian gha khin vbe ẹghẹ ni. Ọ mobọ mu wẹ vbe sẹrriọ wẹ, ẹrhuẹ de ni, ẹ i re ogie wa khian mu, ọ ghi rrọọ ne ọ khian vbe mu. Ọ gha mu ẹrhuẹ de ni ne a ye miẹn, ne emwi ni kha fẹfẹ ọre khian ọghuẹ. Otọ kevbe ya fi ẹre, kevbe ya khian wẹ ọre yan ẹn. Wẹ ọre te ẹmwẹ ne ọ kha, ọ da kha yẹn wẹ ima na vbe ẹghẹ ni. Ne ọ mu ẹrhuẹ de ni kpa ni, ọ ghi mu kpa gie mu a khian. U vbe te imẹ ya khama rẹn wẹ, ne ghẹ ghi la ẹvbo na, rhunmwuda wẹ ọ yan ẹvbo na vbe ẹghẹ ni. Ọ ya mu ẹko sẹ obọ egbe ke ne ọ rre ya mu ẹrhuẹ de. Ẹghẹ ni, wẹ ọre do a re enogie ẹvbo na vbe ẹghẹ ni, wẹ ọre te ẹmwẹ ne ọ sẹ. Wa wo nẹdẹ gbe, ọ gbe, wa wo nẹdẹ gbe, ẹ vbe gbe. Ukhuẹ rhorhua, rhunmwuda ẹrhuẹ de ni ọghẹ. Wẹ yin kha na nian. Wa wẹ vbe orhiọn. Ẹko mwẹ ya wa vuọn unu vbọ. Na vbe tọ nian. Uwẹ sẹ baba, uwẹ sẹ. Ayemi, a gha miẹn wẹ ẹdẹ ne a khuẹ vbe odẹ okhian Enogie ẹvbo ima na, vbe ọ khian ọghe ima ma vbe Obaseki, wa khian ru ne ima. Baba, sunu yọ, ẹvbo rhirhi a khin, vbene u tae, erriọ ọ gha ye. Ayemi, zẹ vbene u tae ni, okaro vbọ, wẹ wẹ otọ ni gẹdẹ gbẹn ni ne ọ dia gbe ọkpẹn ke evba, ne ebo te rre do, ne ebo wẹ iran do dẹ. Ke imẹ ke Obaseki ma ke wa yan ni. Mẹ ma miẹn ọnii ẹlẹ odẹ rre nẹ, emwi ya fẹ ne ọ i kẹ fẹfẹ, a do fian ye eva. Ọkpọkpa gha wẹ, bọ ni kẹ gha ma ni kẹ. Ọmọ na nian. Ẹyọ. Ọnii bolo fua nẹ. Ne ọ i kẹ, a do wa ye eva. Ọkpọkpa gha wẹ ne ọ kẹ, a ma khian wẹ vbe ẹghẹ nii. Baba, I tale mwẹ rrọọ. Irẹn vbe u tae, irẹn vbe u khare. Sokpan ne ọ te ye vbene u tae ye. Wọ́n ṣe, ma wẹ na, a ku ẹn nọ kpẹre. Tale mwẹ rrọọ, baba. Ma, a wẹ wo ne ọ wẹ ke ba, ẹghẹ ne khian kpe gbudo khian Enogie ẹvbo na. Wo nu ya, ọ wẹ ne u rhan. Ọ wẹ ne u dẹghe na, ọ wẹ ne u gha dẹghe, ọ wẹ ọ sẹ vbe odaro. Enikaro wẹ ne I khama, ọ wẹ eke ne ogie mwa rrie, ọ wẹ ọ ghi sikẹ sẹ eke ne ọ ke dee. Wẹ ne u mu ẹkua ye otọ. Rhunmwuda, edo gbagba ne ọ dee na, ọ dee ọnii. Wa da dobọ rre, da dobọ rre, da dobọ rre, da dobọ rre. Mẹ da dobọ yi na. Ẹ? Ọ wa da dobọ, da dobọ rre, da dobọ, da dobọ rre. Ẹ? Obọ wẹ nọ vbe si mẹ sọsọ obọ mwẹ rae, ọ wẹ ma nọ. Digue. Yogi nọ. Ọse mwẹ ma hin. Inu mẹ khin khama wẹ na wẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ rre otọ, wẹ gbe mwẹ ọse koko. Emwi ya ghi balọ egbe ru. Rhunmwuda ẹwaẹn a ya gbe ofe ne ọ rra khin. Ẹwaẹn nọ. Gbe mwẹ ọse koko la wẹ. Emwi ya gha ma. Ogie. Ọhọ, ọta na. Ọhọ, Sunday ta yeye, ẹwaẹn a ya gbe ofe ne ọ rra khin, a na gbe gba khin. Emwi kemwi ne ọ rre imẹ rhirhi ru ne uwẹ, yan ruẹ ne uwẹ. Sokpan, wẹ wa gbọrọ uwẹ kpotọ, goro sotọ, mọ, ma ruẹ ye ke, mọ. Ọ ma, wa wẹ ẹse, irẹn ẹmwẹ ne uwa khare. Avbe ibude ne uwa rhie mẹ, I gha ya winna. Wẹ, ọ ma, mẹ a do sẹ owa. Vbe a rọ vbe kẹ? Wẹ na wẹ vbe a mu ẹ sotọ. Ẹ mu sotọ yeye. Ọ sẹ ni yeye mẹ gbe. Ẹ mu na sotọ. Ẹ mu sotọ yeye. Mẹ na mu ye wọn. Emwi kherhe a wẹ pepper soup ghi ma dee. Pepper soup ghi ma dee ni. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Wẹ mẹ ke orhiọn ne uwẹ ya rhie ẹvbo na. Ẹ ghi a fi ma fian. Ẹ pepper soup wa. Ẹ pepper soup a wa bi pepper soup yọ ni kan wẹ. Ya di pepper soup ni wa ya kutu. Iye ghi wa ghi ma dee ni ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ghi ma dee ghi le pepper soup. Ọ ma na. Ọmọ, gborriọ ọkọtọ. Mọ, iyuẹ ẹre I khin, irẹn emwi ne ọ khẹke ruẹ. Adeghẹ erha khama ruẹn wẹẹ, ẹfe hia fẹfẹfẹ ne irẹn mwẹ, ne u zẹ ukpẹ ọkpa ẹkan vbọ, ne u viọ emwi ni kẹ hia ye ọguọmwadia ghẹ ọviọnmwa na ye igho odẹ gha ye vbiẹ. Ọnii ma rhie ma wẹ te erha, ọ mu ohu wẹ, ọ ma wẹ nẹ wẹ. Ọ ma ye, irẹn ẹmwẹ ne u khare nọ, irẹn ẹmwẹ ne u khare. Sokpan ọkpa nọ, erha mwẹ ghẹ yin vberriọ. Ẹghẹ ru vbe yan na, rhunmwuda emwi hia ne I ru ne erha mwẹ, ẹni kherhe. After all I've done for him, erha ẹvbo ebo vbe odọ nii, I gha send igho na ya develop a community na. Ubẹ imẹ ru na, eh? Ọ wẹ ne I gborriọ ọkọtọ, ne I rẹn wẹ rre. Eh? Okhian na do gha ye nian, eh? Gborriọ ọkọtọ ne I ka ye ka ẹse. Erha wa wẹ ne wẹ kakabọ. Sokpan, evba ọ zẹ ne ọ na wẹ emwi na, I ma he ye rẹn. I ma rẹn. Ọ gha wẹ ọmwa ne ọ rrọọ, wẹ tọ mu owẹ, eni rhọkpa ẹdẹrriọ, ọ wẹ ne wẹ kakabọ. Aye mẹ. A ye mẹ vbe ọmwa re. A tie ruẹ. Ovbi ogie, mẹ wẹ ne ọ dee, mẹ ọ gha ma wẹ a khian do ugbo ne ọ die emwa dee na. Da kpọ so gbẹn na, ẹyẹn i vbe khin. Ka so gbẹn. Wa kha. Iwọ kpa so gbẹn na, a ye mẹ i vbe khin. Wọ khama Ayemiẹn wẹ ne ọ diko na. Ẹhẹn. Mẹ ọ khama ẹ, ẹ ti siẹn. Ghẹ tama mwẹ wẹ emwi ne imẹ orhiọn u khian ru, ẹ u khian suẹn na. Dẹdẹ ne Ayemiẹn suẹn gha rrọọ, ọ khama mwẹ ẹvbo na, ovbi ogie ne ọ na gu ima do egbe iko ne ọ ye vbenian na. Vbọ si ẹre ne khian gu ima diko yi? Ne ota, vbọ si ẹre ne khian gu ima diko Ayemiẹn? Ẹ, ọ te enogie wẹ khin. Wẹ ma yi ne enogie ye ọ ke kpa rria wa. Wẹ zẹ vbe ẹdẹ ne Ayemiẹn ya gie irẹn, wẹ emwi ya fẹ ne irẹn mwẹ. Ne ovbi ne ọdiọn ne ọ sokpa ọnii kẹ, ọ gha vbe Ayemiẹn. Ẹ, ọ ke kpa, ọ ke kpa usun ẹgbẹ na nẹ nian. Ọ ya vbe khama wẹ ne ọ dee. Uwẹ khian fian werriẹ a? Ahua. Ahua. Ayemiẹn sẹtin a rrie iko na. Ayemiẹn sẹtin gu ima tota, ọ rrie iko na, ma te vbe da ya ẹre mwẹ. Ẹnọ, sokpan, ogie mwa ta nẹ wẹ, emwi ya fẹ iran gha, wẹ ẹse ne ọ ke ọghe nọ, a khian yan fua. Irẹn otoghe, ewu otoghe. Ọkpẹ ni ke rhie unu mwẹ guan na. Ẹ ma ta nẹ. Levba sẹ vbe a wẹ na vbe tọghọ din, u ma diẹn mwẹ. Ẹ ma diẹn mwẹ. Iyọ ẹ nọ. Levba sẹ vbe a wẹ ni gu ẹre wẹ, obọ ne uwẹ mwẹ vbe guan na, mẹ tobọ imẹ wa vbe mwẹ. Rhunmwuda ghe ne ọ gie ta ẹsẹrriọ, emwi hia ni rhia mwẹ, a wa wọn mwẹ, ne ima vbe wẹ. Ẹ te ya gera. Wa ga miẹn okan. Erriọ wa nọ. Ẹ ta vberriọ. Yo be va wa nọ. U ga miẹn okan. Ọfian. Ayemiẹn wẹ te u khian ga miẹn okan. Erriọ wa nọ. Rhunmwuda, ọviẹn na yi igho dẹ ẹre u khin. Ọviẹn vbe zundu gbe, a gbẹ ne ogidigan. Ẹ i gbọ na gbe. Ẹ i gbọ na gbe, rhunmwuda ọmọ na hia ẹre. Mẹ wẹ ẹsẹ wẹ, ọmọ na keke vbe rre. Ayemiẹn, ọke wa sẹ du fo mwẹ. Wa na ye sẹ egbe na. Oke ma te kpa rria wa. Ọke ka wẹ na mi ẹfẹ na ya rria. Otasowie, wa mu iyẹrẹ. Wa mu iyẹrẹ, Otasowie. Ye wa lu, that matter. Wa mu iyẹrẹ, rhunmwuda, eke ne uwẹ wa rrie na nian, mẹ bẹghe wẹ. I ma rẹn wẹ vbe ẹvbo na. Ya rrie. I wa rẹn wẹ vbe ẹvbo na. Ẹ, no, kpa gha rrie, ọ ma ẹghọ fian, a ke gha wẹ ya fẹ ni, mẹ na mu nia, ọ ma ẹghọ fian nọ. Wa ru te mẹ na, na. Wa wẹ ne ọ mu igho rre na ya hẹ enogie. Mu igho ye otọ, na ya wẹ. U bẹghe nọ ta. Vbene a ya, ọtẹn imẹ ghe enogie nian, wẹ wẹ ne ọ kunu ẹre. Ọrọ, wẹ emwi ya fẹfẹ na gha sẹ obọ, ta sọ. Ọ ja wẹ. Ọ da rẹ họ. Emwi sẹ ẹghẹ ni. Ayemiẹn. Okpẹkpẹ, ẹi miẹn ọnii. Emwi ne uwẹ vbe dẹ ya vbe gua vbe na rẹn. Ọ rhie ma wẹ okpia okhuo zẹ. Ke ẹdẹ ne na kpa, oko ne ọ yan guẹ, ọ khẹ suẹn a mu uan ruẹn. Ọ ghi a mu uan ruẹn, ya fian ẹre. Baba, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ẹ tọ nia. Ẹko mwẹ ya wa vuọn ne ughọghọ. Katikati vbene u ya deba mwẹ vbe ẹguae na, baba. Ẹko mwẹ vuọn ne ughọghọ. Wẹ vbe rẹn wẹ ke na kpa, u rhie guẹ ye ọviẹn rre. Wẹ guẹ ye ọmọ. Otasowie ne okpia. Ọ kha ẹmwẹ ne ọ khẹke ne ọ gha sọfo rre ye ẹvbo. Ọ ghi si dogban dogban ye ẹvbo. Otasowie, ẹ i mwẹ vbene ọ gha mẹ gbe ofẹn sẹ, ọ gha wọn, ọ fian wọn kpiẹn ẹkẹn, ọ ghi fian wọn kpiẹn ẹkẹn, ọ dọlegbe fian wọn kpiẹn ẹkẹn, ẹko ẹre gha wọn, ọ ghi gha rrie owa. Ẹ, ẹmwẹ na wẹ ta, mẹ kene wẹ ta rre ye. Rhunmwuda vbe imẹ vbe ọ dia zẹ vbe Otasowie ọ kha mwẹ dee. Ne Ẹdo a ma, ne Otasowie a ma, ẹ i mẹ ye. Ẹ i ye. Ẹ i ye. Otasowie. Ota, ọrọre ekhọe ẹwaẹn, ẹwaẹn. Otọ, ọ mẹ. Wa ne ọ ma ru emwi otọ, ọ vbe kpa ọmwa. Ẹwaẹn o, ghẹ ẹwaẹn. Iwẹ ne u ghẹ wi mwẹ o, ghẹ ẹwaẹn. Ẹwaẹn o, ghẹ ẹwaẹn. Iwẹ ne u ghẹ wi mwẹ o, ghẹ ẹwaẹn. Iwẹ ne u ghẹ wi mwẹ o, ghẹ ẹwaẹn. Ẹwaẹn o. Baba. Ayemiẹn. Baba. Ayemiẹn. Baba. Inu gba tie ruẹ na. Gba. Erriọ agbọn ye, ẹdẹ vbe unu agbọn. Oghian wẹ a ra sikẹ ne uwa ọ fi evba, ẹ na miẹn wẹ a lo, ẹ iran ye. Ugbẹghe nian, ebabọ khian ma wẹ nian, iran ro nian gba ẹn obọ rre. Ghẹ gha ru ogo, wẹ gha rrie ẹguae, mẹ rhie eke, mẹ sẹ ogbe. Ma wẹ sẹ mwẹ, ẹguae tuọ. Iyayi, u miẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹguae na vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹdẹ ẹ ye ekhọe o. Ghẹ vbe mu ẹvbo yeye. Sokpan, do rhie ọmọ mwẹ yi kankankan. Emwi hia ne ọ sunu na, ẹwaẹn ẹ ma kha lo. Rhunmwuda ẹwaẹn ẹ ra ya gbe ofẹn ne ọ rra khin. Ẹmwẹ ne ọ khare nọ, ya sẹ egbe kha ẹmwẹ ọghe erha mwẹ ya fẹfẹfẹ, te ya mu ẹwaẹn fua. Iran mu ẹwaẹn fua. Ẹre iran ya zẹ obọ iran ro ọkpọkpa. Eya nọ egbe, erha uwẹ tobọ uwẹ ne ọ rre imi. Ẹ vbiẹ, mẹ ma rẹn ọmwa rre, ẹ ọtẹn mwẹ. Ẹ ya miẹn vbe egbe. Baby. Baby. I'm just arranging our clothes. I couldn't find our traveling documents. Documents? You better look for it, oh. You better look for it because I cannot stay in Nigeria here. You mean our documents? Yes, yes. Can't find it. You better look for it, oh. Because I can't stay here. Ye, ye vbọ sunu yi? Eh? I ma miẹn travel document ọghe ima vbe ọvbokhan mwẹ. Ọ ji vbe rre owa na. Ọmwa kpa la owa. Ọmwa na kpa la owa na zizi vberriọ. Erhunmwu la owa na. Ẹhẹn, a ghi viọ document ma. Ayemiẹn! Ayemiẹn! Oko. Ige ọhun, ige ọhun. Ige ọhun? Ayemiẹn ti do egbe ẹki na. Ayemiẹn ti do egbe ẹki na. Amẹzẹ. Amẹzẹ. Amẹzẹ, ya. Osunde, vbọ khin? Vbọ sunu? Ma wẹ gba gbe ya. Keke ma tie wẹ si Amẹzẹ, Amẹzẹ, Amẹzẹ. Mẹ le khuẹn ni. I mudia nẹ nia, vbọ sunu? Ẹ ke emwi rhọkpa, emwi rhọkpa sunu. Tama mwẹ. Osunde wẹ mwẹ, ẹ mwẹ. Amẹzẹ. Ẹ ọtẹn mwẹ, ọse mwẹ nọ, ọ do tuẹ ọnrẹn, ẹ ẹvbo na ọ ye. Hey, I wa ta, egbe ovbi na, ẹ rre ẹvbo na, ẹ dẹ rrọọ, ọ na mu sẹ egbe. U gha ẹtin gue, sokpan ẹ i do, ebo wa ya gue. Ye ebo gue. Tama ẹrọ na, si de ne okpia. Wẹ si. Thank you. Wetin be your name? My name na Maria. Maria. I like you. I like you well well. You give me, make up for Ewebo. My friend o. Hey, hey, see, I like you. I want me and you. I want me and you. Make we dey. Ugbe, u wa tẹ fo. If you know say make me and you dey, oya bring money na. Hey, money. Yes. Hey, ogie ọmọ fo nẹ ẹvbo na. Where are you? Go ask. I bring money. Igho ne ogie ọmọ vbe ye ukpoko, e ya fo wọ na, ogie ọmọ. Ke ne u gba ye uwu oza, e ya fo nẹ, e ya wa fo. Awowo, ọ nọ ye gue guan ni. Gue gue guan ni, wẹ rre emwa na na, awowo. Iran ghi wẹ ẹvbo, u na gele wẹ ẹmwẹ vbene u khare. Zẹ igho yọ nian, wẹ ma deghẹ emwi ne ọ mu khian. Igho lọ yọ. Igho yọ. Igho nọ. Igho nọ. Wẹ ma wẹ mi igho. Wa do akhian. I ma kpa. Isi gha dee, ọ mwẹ ma wa dee na. Wa khian, wa khian, wa khian, ọ mwẹ dee, isi gha dee. Wa khian. Ọna Osude. Wa rhulẹ akhian, isi gha dee na, wa rhulẹ, wa lẹ khian. Osude. Iye. U tie mwẹ. Wẹ ma mẹ tuwẹ. Iye, mẹ ma họn, I ma họn, deghẹ ya tie mwẹ. A rhie igho ne ọ rre uwẹ kpo nẹ. Igho, mẹ, uwẹ kpo. Iye, ẹ ọ zan mwẹ gbalẹ igho yi. I ma rhie igho, I ma rhie igho wẹ o. Osude. Iye. I wẹ dọ ne ọ rhie igho ne ọ rre uwẹ kpo na. Iya, I ma rhie igho wẹ. U ma nọ te mwẹ, I ma rhie. Iye, egbe mwẹ na, I ma like o. Iye, egbe mwẹ na, ẹ jẹ mwẹ, sẹmia. Iye, sẹmia. Iye, I ma rhie igho wẹ. Iye, sẹmia o. Iye. Osude. Iye, iye, sẹmia o. Ẹ, ọ fian mwẹ o, ọ fian mwẹ o, ọ fian mwẹ o, ọ fian mwẹ o. Iye, sẹmia. Ugiamu. Mọ tie wẹ. Rhunmwuda ọ mwẹ emwi eso kpataki ne igho ni ma guan kan. Ọ ya mwẹ tie wẹ. Wẹ na mu bọ. Sama mwẹ tama wẹ. Wẹ guan. Emwi ne ọ nu mwẹ, wẹ ovbi ẹghẹ kherhe kẹ nian. Ne mẹ gha re ogie ẹvbo na. Ọnii evba hẹ ogie emwa ni, a ru ogie emwi ọghẹnẹ. Ẹhẹn, ẹghẹ na do mu ẹrhu ẹdẹ ni rhie mẹ unu. Mẹ do enogie ẹvbo na vbe ẹghẹ ni. Wẹ hẹn te do ya ogie ẹvbo na ẹ, vbe a na miẹn wẹ ovbi ogie, ọ ye rre agbọn, ọ gu ma rre ẹvbo na. Wẹ, wẹ ghe ogie mwa ta sẹrriọ, wẹ irẹn kpa rria owa, emwi ya nọ mwẹ, ovbi ẹre Izọkpa, ne I kẹre, ọ khian ọghe mwẹ, ẹwe o, ọkhọkhọ o, otọ o, owa o, ugbo o, mẹ ọ ghi yan ya. Ama vbe uwẹ hẹn sẹrriọ wẹ ẹrhu ẹdẹ ni ẹre ovbi enogie khian zẹ. Rẹn gha zẹ ẹrhu ẹdẹ ni nẹ, kemwikemwi ne ọ ghi rre ẹvbo na ne ọ ghi ke, ọ khian ọghe mwẹ. Emwi ne I ho ne u ru mẹ ọre wẹ, I ho ne u kakabọ gbe ehọ ke otọ vbe ẹguae gie mwa. Kemwikemwi ne ọ rhirhi a sunu, kemwikemwi ne uwa vbe ovbi ogie mwa rhirhi a ta, kene uwa rrie o, ọ rrie evbare o, ọ wan amẹ o, kemwikemwi ne uwa rhirhi a ru vba, I ho ne u do a tama mwẹ, ne irẹn vbene iran ya ke uwa lele ẹre ọkadẹ ọkadẹ, ne a do miẹn wẹ, egie ne Osanobua ya wu mwẹ na, ọ do fi mwẹ obọ dee. Ẹi nọ, ena wa ta nọ na, ena ya khan te do ya sunu hẹ. Ẹ gia fian ma fian. Fian mwẹ? Ọkhaẹmwẹ Ọtasowiẹ, deba ọkhaẹmwẹ Ọbasẹki, iran rhie obọ ye mwẹ iyeke. Amata. Iran yan sẹrriọ wẹ, kemwikemwi ne I rhirhi a gualọ, iran wẹ mẹ, ne a ya miẹn wẹ ẹrhu ẹdẹ na, a mu ẹrhu mwẹ do ya ne ogie ẹvbo na. Wẹ gie ohan mu wẹ, emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ khian sẹtin da mwẹ yi ne I gha ogie ẹvbo na. Wẹ wa wẹ uwẹ vbọ, wẹ sẹ ne ikpa ne ima. Ija, ya ru vbene u khare. Ẹ gie ohan mu ẹ. Ha ru vbene u khare. Ẹ mẹ ma mwẹ o. Ẹ ija. Irẹn ghẹ aye nuẹn, ọ wa rrie ọlọghọmwa nuẹn vbe ẹguae na. Sokpan, ọ ru otọ. Rhunmwuda, ohẹn khare wẹẹ ẹwaẹn ẹ ya khian lo, ya sẹ ọfurre ye ọlọghọmwa ne ọ rre otọ na. Ẹ i zọ. Iye vbe okha ye, iye vbene emwi ya ghi ye na hia, wẹ ẹre ne imẹ ru, wẹ ẹre ne I khian hẹ, rhunmwuda egbe na ya wọ mwẹ nẹ. I ma mu sẹ ne erha mwẹ gu mwẹ vbe yan na. Ẹ ho ye gu mwẹ guan. Ra tọ mwẹ uma ne erha mwẹ vbe ye mẹ ba ye. Awa, iran i mwẹ ọma ne iran ye kaka. Sokpan, a ye miẹn na gha re ọguọmwadia ne a ya igho dẹ rrie ẹvbo na, ọ viọ ọmwa ne a ya igho dẹ rrie ẹguae na, ne ọ mu egbe rrie otọ ne ẹvbo, ẹguae, kẹkẹ emwa ya ye rre ẹvbo na. Evba zẹ ne erha na do ẹki ne do, o do ẹre ma vẹ mẹ, ọ ma gu mwẹ yeye. Ọ ma ye. Iye, Wẹ ọ ka sa agbọn khẹ. Izẹ vbe iyọ mu. Ebo de ne uwẹ ghe mwẹ ne imẹ na, de ne uwẹ ru ne imẹ zẹ vbọ. Ẹmwata gele nọ, mẹ ọ gele ka sa agbọn khẹ wẹ. Ọ gha te zẹ mwẹ ne u zẹ ekete ne ọ rrọọ rhunmwuda ẹvbo na. Rhunmwuda ogie, ẹ i khian sẹtin mu ẹkete ẹre ne ọmwa awawa. Ẹkete. Ọ ma, irẹn mwẹ ne u khare, I gha ya miẹn epa ọviẹn kevbe alọse, ne I vbe gu iran guan. Iran vbe rhie ikun, iran rhie ikun. Irẹn mwẹ ne u khare. Ẹkete ne ọ rrọọ nii, ẹ i ye mwẹ wẹ ne I zẹ vbọ. Deghẹ iyuẹ na wẹ ne u zẹ ẹkete ne ọ rrọọ, a ma wẹ na ye. Odẹ ne ọ ma, ẹ i iyuẹ wa mudia yi ni. Rhunmwuda wẹ, ovbi ogie ne ọdiọn ne ọ khian vbe do gha re enogie, ẹ i sẹtin mu ẹkete ẹre ne ọmwa, ra ne ọ khian ne ọmwa. Enọwanrẹn, u gha tọ kpẹre. Sokpan ọkpa nọ, uwẹ na hia ne ọ sunu na, de ibude ne uwẹ ghi mwẹ ne imẹ na. Rhunmwuda vbene I tota emwa na nẹ, egbe mwẹ ya yọn. Ọkhọ, ọkhọ. Ọkhọ, ọkhọ. A yi balọ egbe te ẹmwẹ ne ọ sẹ. Mẹ vbe rẹn emwi ne uwẹ la gberra na, vbene ọ ye ẹe. Deghẹ ne a na miẹn wẹ mẹ wa mwẹ emwi ọkpa, rẹn wa ya sọfurre ye emwi hia ne ọ sunu da wẹ na vbe ẹvbo ima na na vbe ẹguae na. Mẹ gha ru ẹe nọ kpẹre, sokpan vbe ọ rhirhi gha ye ẹe, u ya dẹ ọkporo, u rhie ọkporo, u rhie ya die. Gie enikaro, wẹ ne enikaro ne iran gie odẹ ma ruẹ, ne iran khọ okuo ne ọ rre otọ na nuẹn, ne obọ ruẹ ke ukhunmwu ne eghian ya fẹfẹfẹ keke ne ọ rhirhi a ye. Ọmọ, I gha ru vbene u khare. Wẹ sẹ. Imose. Imose. Ọna gu rre. La owa ne u ya lele. Baba, baba, la owa. Ẹ o, mẹ ma he rhie. Ẹ ya khian. Ẹ kpẹ o. Ya rre bọ. Enikaro ni bu otọ na, wa lahọ, wa gie emwi dan sunu da ẹvbo na. Ọlọghọmwa ne ọ rre otọ na wa do mu ẹn yan ẹvbo na egbe rre. Ne ọ furre gha rrọọ kevbe ughọghọ. Ena ẹre ima do rinmwian uwa ẹre, ne uwa la ne uwa ru ẹe ne ima vbene ẹ lọghọ. Ọ yi ma. Ẹ o, mẹ o. Oyo. Bawe, wẹ ke miẹn Sudesi. Wẹ wa vbe la ẹe. Samuel, come here. Iye, ọdọ wa ma. Ẹ, ma wa ma o. Come here. Lahọ, wa deba ne mẹ. Wa ya gualọ Osude mu gu mwẹ. Keke ne ọ rhirhi a ye ẹvbo na, wa ya gualọ mu gu mwẹ, ne ọ do khuẹ. Ne ọ do khuẹ gbe Osude guọ mẹ. Ekhue e mu mwẹ. Iye, si a e na, ọ tobọ ẹre do khuẹ. Wa gu mwẹ, a tama, ọ wẹ ne si a na, ọ tobọ ẹre do khuẹ. Wọn nu sa ro yi ne ọ ma ya khuẹ na. Iye ma, ta lẹ mwẹ dẹ, ma wo vbe, ma gualọ, ọ lele. Ẹ, kẹ ne uwa gualọ. Wa gbọn gbọn ẹre. Ne dia ma sẹ mo. Wa gualọ mu rre. Ọre, ọ do akpe. Ayo, ihiọn, ihiọn ma ta ya. Ẹ na. Ya ẹzẹ khuẹ, khuẹ, khuẹ. Ọ ẹ wo na. Iran vbe mọ khuọ. Osanobua wẹ, owa wẹ ẹ i tete. I wẹ ne I do gu imuẹn wẹ, ne u biẹ egbe yẹn emwi dan ya fẹfẹfẹ ne u ru ẹvbo na rre, ke uwẹ ke Ọbasẹki. Rhunmwuda, wa vbe Ọbasẹki, ọ si emwi dan ya fẹfẹfẹ ne ọ sunu vbe ẹvbo na na. Deghẹ uwẹ vbe Ọbasẹki na mudia ye irẹn dia iyeke, ọmwa gie ọviọnmwa ghẹ a ye miẹn danmwẹ egbe emwi ne ọ ru na vbe ẹvbo na. U vbe dia, wa vbe suẹn a? Ye wa yin uwẹn o. Ye wa yin uwẹn. Da otọ na, a na bi ma fẹ na ye ukatọ. A na wẹ na ta, ọtọ enogie nọkpa gha rrie awa. Ẹ yọ ka so emwi dan na wẹ ẹvbo na. Ẹ yọ ka so emwi dan na wẹ ẹvbo na. A na mẹ ọ vbe ya. Kẹ, iye lọ uwa dee, te imẹ iye lọ uwa dee. Ne kherhe na khin. Eze lọ uwa, eze bo uwa ya uwa eke ladian. Mẹ, ka so wẹ. Vbene a na mẹ wẹ, ọ ma mu ọtuẹn rhie ma gbe ke ọtuẹn ghe, nọkpa, enogie nọkpa gha rrie awa. Otọ ne ọ si mẹ egbe, ọ na mu, ọ na ya ne uwa vbe. Ba biẹ yi. Ba biẹ yi. Ọna, ọ zẹ ne u na wẹ emwi dan ya fẹfẹfẹ ne u khian vbe ẹvbo na. Emwi dan ne u wẹ. Ọna zẹ ne uwẹ na, ne u na wẹ emwi dan ya ne u ru. Otọ na miẹn uwẹ mu ne ọmwa ne ọ yan ẹn, ẹ lele egbe dae. Khama ẹn wẹ ne ọ biẹ egbe emwi dan ya ne ọ vbe guẹ, vbe vberriọ, ọ do wẹn sẹ fai. Ugbe rhọkpa. De, ọ mu azẹn, de sẹ ne gie ẹtin vbe avan. Wẹ wọn du guan, u guan a ye miẹn wẹ khama wẹ kene ọ do wẹ ọ ma guọ, ọ sẹ guan, ke uwẹ ke gbe wẹ. Vbe ọ mu owo ya gha, wa miẹn wẹ, wa miẹn wẹ, gbọn na wọn nọ. Ke imẹ lẹ uwa dee. Ọna ẹmwẹ ne I tama. Akia. Ọna ẹmwẹ ne I tama mwẹ. Wa gbọ, wa gbọ. Ma kpa yọ vbe ọ. Awẹ. Taso wẹ ọna ẹmwẹ ne uwẹ tama mẹ. Ọma, akhian. Wa mu ẹvbo rriọ wẹ enikaro vbiẹ. Enikaro vbiẹ yeye, vbene uwa ma na rhie obọ ye emwi dan rre, ọ khian ye uwa ke otọ nẹ gbe vbi. Baba Dọmusa. Ee, ọmọ. Ọmọ. Ee. Ayebe. Baba Dọmusa. Ọviẹn wa sẹ wa gu mwẹ kpa. Ebi wa ẹko ma dere ne mwẹ hiehie. Ẹko ma dere ne mwẹ hiehie. Ọ na ye vberriọ ẹre. Wa ke ẹko ma sẹ uwa gede, gede sẹ uwa. Dede ne ọ na vbe sunu. Uwa ghe ughọ wa fi ẹvbo. A wẹ ibẹku fi ya fẹ, uwa rre kẹlẹ nian. A rre wa de kẹ mu wa hu nian, wa hu lele uwa khian. Owa ne ma bọ fo, a rre evba, wa ye miẹn ọre evba ni. Owa ne ma bọ fo, a rre evba, a ye miẹn ọre evba ni. Wọ ye yi. Ha? Wẹ kere vbọ? Ọbọ ma sẹ wa gede wa, gede so wa. Wẹ ma jẹ ise ni ogie, wa sun, ike a khu la wa ni. La ọ, ọ ye mi. Ige na ti ola wo la. Gele wẹ ka sẹ nẹ. Wa mi ovi ọna wa vbe ya sẹ nẹ. Ma ọ. Nu ba tu na, ọ gha, mẹ ọ nọ, ba ọ wẹ, ọ nọ ya do ayo gele, ọ ki gbe, ọ ki fi ra fi o. Wẹ wa mu ifo kia. Kere vbọ, ye gene ke ka sẹ nẹ. Baba, wẹ sẹ, iye mo kha re. Sokpan ọkpa nọ, ivbi ẹlẹkẹ ni rre ẹvbo na, mọ yan ya. Mọ yan ya. Ayi ku vbe si na. Wa la evba ni, wa mi di ikpe nọ, wa mi fi la wa. Dọkpọn, wa mi ya fi la wa. Ha? Baba, na ọ fi la wa. De ya fefe wo kun la wa, wo kun la wa. Ẹ gu arọ. Baba, iyo ni a da mian. Ni da mu eni eno rhiẹnrhiẹn, eni eno rhiẹnrhiẹn vbọ. Yeah. Ẹ vbe ghe a sẹ, iyẹn ne iran rhie ye owa vbọ. Sokpan ọkpa nọ, baba, ya zẹ mẹ, ya mẹ zẹ egbe. Ẹ la o. Ya zẹ egbe. Ne ọ rhirhi a de yọ mwẹ fi, I ya ye danmwẹ. Ne ekhọe mwẹ rhirhi a mu, I ya ye danmwẹ. Ọ ghi vbiẹ ẹvbo na nọ rrọọ. Emwi iran ru da mwẹ, emwi ne iran ru da mẹ, vbe ọviẹn ya si obọ ye ya. Emwi iran ru da mwẹ, vbe gie ogie mwa, baba. Ya fi obọ ye iran o, iran wa la mẹ ve, iran miẹn. Ya lu iran. Lahọ, ẹ ọ rua o, lahọ. Zẹ egbe nẹ, ẹ ya sẹ, wa miẹn iran, wa miẹn egbe fi owa mu ẹn wẹ. Ẹ ma wa biẹ wẹ, ma, ọbọ ba sẹ wa gede wa sẹ owa. Ha? Baba, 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 wẹ a miẹn ivbi ẹlẹkẹ ni rre ẹvbo na. Wẹ a ghi kebe iran vbene ọ ye, baba. Kebe iran ye. Ọ ye guọrọ. A guọrọ. Wẹ gha bẹghe, baba. Bẹghe. Ọ ma yẹn vbe okha ye, baba. Miẹn. Ya sodo. La vbe ta mu ke wẹ ka sẹ mọ. Ọ ma wẹ sẹ, baba. Ẹ na ye mi. Ọbọ ma sẹ wa gede wa sẹ owa. A ye mi. Eno wa, wa fi vbe ọviẹn. Wa rhie wa la ẹvbo. Wa ghe wa fi ẹvbo. Ọna khian vbe tọ enogie na. Sokpan ni gbọlọ ka sẹ obọ nẹ na tọ. Oghe mi ne baba. Abẹ. Ẹ wẹ. Wẹ wẹ uzọla ọkpa ni ye na wẹ bẹghe a ghe ra mwẹ fo na. Kevbe wẹ ovbi ẹghẹ kherhe ọghe ikẹ ne a ya zẹ emwi ọkpa vbe emwi ya ne erha mwẹ si ya ye otọ. Do fi emwi na guan na nẹ, emwa ye ne I gha zẹ vbọ, emwa odẹ ne I gha la. I keghi zẹ emwi ro, I na wẹẹ, I gha ya miẹn epa ọmẹwaẹn. Epa ne erha mwẹ khufa vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre vbe ẹvbo na, vbe ye kherhe ne ọ gu mwẹ guan. Awa. Igue, a wo ghe ya ẹre ma, mẹ wan ye rre agbọn. Dọmọ ne ọ khian rrie ruẹ a nọ. Ọmwa ne ọ khama mwẹ, si odọ rae, emwi ne ọ kan mẹ vbọ wẹẹ, omẹwaẹn te khian gualọ emwi. Igue ne u ya mwẹ, rhunmwuda ọkpa na wa kha na. Emwi dan wa gua obọ, rhunmwuda emwi dan ne ọ gha ru ni, ọ ye ra kpe ma khuẹlẹ ẹvbo na, rhunmwuda ọnii iko ne u ya miẹn. Oh yes. Ọmwa dan, ẹ i gha nọ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre. Emwi ya yin emwi koko vbe ne ọ ta yin emwi ne ọ gae, a wẹ ọ fi wẹ. Rhunmwuda ọnii nẹ, iro ne I ya miẹn. Iye, ọ ghẹ gu, I ya ya miẹn. Ẹ o, I kunu ya miẹn ọmọ. Adeghẹ emwi ne u khian zẹ nọ, I ka tama ruẹ wẹẹ ne u zẹ kete. U gha ghi zẹ kete, emwi hia vẹ nọ kẹ hia i ghe ruẹ. Ẹ o, iye. U bẹghe ne a ya ni do na. Avbe otọ hia ni gua nọ na vbe ya. Ọ gu ma mwẹ ọghe ẹguae na vbe ẹvbo na, Ẹre nọ. Vbene u ma na tama mwẹ emwi ne u hẹn ne ọ kan mwẹ ọmwa, ra vbene a ya miẹn ọẹn, ẹguae na vbe ẹvbo na, erriọ ọ khian gha ye. Ọ ma sẹrriọ, ọ ma sẹrriọ, de emwi dọlọ na, obọ sẹ ruẹ vbe Osunde, ọ ya ma wẹ dẹ. Ọmọ ni nọ, Osunde, ọvbokhan okpia ni nọ zọ. Ọ tama uwẹ wẹẹ, irẹn ke ne imẹ wan yi. Erriọ khama mwẹ sẹ. A i ba vbe danmwẹ ghe. Rhunmwuda, I ya yerre wẹẹ, iye ne ọ biẹ erha, ohẹn ẹvbo na ka vbe a nọ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre. Egbe ọre irẹn ọre ọ rhie ẹre sẹ evba. U gha khian, wa gba okotọ o, ẹwẹn nuẹn. Ọmọ, ọmọ wa, afianma rrọọ. Ọse mwẹ nọ. Boss. Ọ ma yere. Ah, vbe iran ye unu na yi? Ọ ma khama ẹn? I khama ẹn nian. Ọ ba tọ kpẹ. Dọmọ. Ọwọ ghẹ na ye vberriọ. Ogiamu. Wo lọkọ ugbẹn nẹ. Wo gha ye sin. Lahọ. Wa gui. Wa mwẹ tama kherhe obọ, ke mẹ ke uyoki. U de ke okhian ma khian vbe uwẹ na khuẹ. Ẹnọ. Ma i gui ye. Wa ghẹ nẹ, ne mo rọ nian. Na wẹ fi uwa khuẹ, wa khuẹ na. Wa ya te kẹkẹkẹkẹ vbe uwa. Wa khian rre kakabọ. Ne wa lẹ ẹdẹgbo na, wa lẹ ẹdẹgbo na rre fẹfẹfẹ. Wẹ wa khian la wa kakabọ. Wa zẹ khian ni, u do wu na mẹ wẹ egbe wẹ wẹ nẹ. U tota wẹ egbe wẹ wẹ nẹ. Da ọna nian. Ẹghẹ ni khu, evba tẹ na. Ẹghẹ. U le ladian. U wọ ne egbe wọ ẹre, wẹ ko ba miẹn. Wa wẹ iran o. Iran wa vbiẹ. Yere u te ru ẹre iran o ni. Wẹ ẹ yọn. Emwi ne ọ ya yọn ke ru ẹre ni, wẹ i gua viọ. Wọ na nian. Wẹ miẹn wẹ, ghẹ ba biẹ iran vbiẹ nẹ ni. Wa gberra ke ovbi ne ogie wa ye. Wẹ a khian, u ẹre ni khian iran. Sefu wa wọlọ wọ. Ẹghẹ ni, wẹ wa vbe wa die, u do khama iran wẹ, ẹdogbo ne ọ da, wẹ bu wa, igho ne ọ da ke ima na wẹ, ovbi ne ogie iran gbẹgbe na o. Ẹghẹ ni, ẹghẹ erha uwẹ, ẹghẹ ni, wẹ do ta sẹ uwa. Ẹdọ nọ. Sokpan, ma ma sẹ ovbi ogie wu. Wa i wa. Kẹkha. Ogiamu. Mẹ wa ta ẹbọ nẹ. Ọ wẹ mianmian yan ne imẹ yan ma wẹ wẹ, I gha gha ogie mwa nẹ vbe ẹvbo na. Kemwi kemwi ne u rhirhi a gualọ, I ya rhie nuẹn. Ah, u ma ghi gualọ ẹ? Wa gui. Ya wo wa kha. Ẹ kọ kọ tẹmẹ la mẹ. Wa gui. Wa tọ. Ma. Kaba. Ya ye na ta ni o. Ya fẹrọ. Ma. I do akhian. Ẹhẹn. Wa rẹ fi kọ ẹmu, ẹmu, lẹ, lẹ, lẹ. Wa fẹrọ. Ẹ gui. Ìwúre. Ma no wa la. Ògìn ẹwẹ o, ya ya rẹ. Wa kho ghe. Ọma o. Ọma wa. Ẹhẹn. Enikaro ne ọ ghẹ ne u ya yo rre. Isẹ. Vbene wa rre de ni zẹ, ọ wa gie wọn. Ọ da gha sẹ a, ọ fa mwa. Ọna. Ọrọ a. Ọ nẹgẹ ya yin. Ẹhẹn. A fian yan mu fua. Ọma, ọma do gbe wa. Ọ do gbe. Ogie mwa, I ma yayi miẹn a ye yo, wan mwẹ egbe mwẹ, vbe wọ mwẹ nẹ. Wa na ta na yi. Wa guan na, ma yi do a ye yo. Ọ mwẹ egbe vbe ẹgbẹ vbe agbọn. Evba yan wẹ. Gba, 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 gba. Mẹ, ọ ma nẹ, mẹ wa rrie owa, wọn mwẹ egbe mwẹ. Ogie mwa, mẹ rrie owa o. Obọ ye kpo, ivbi a ru zẹdẹ ye kpo, rhie ladian wan egbe mwẹ. Mẹ ọsẹ na ghi odẹ kẹnẹ kẹnẹ rhie na. Ọ vbe ma na họn. Mẹ a ghi na miẹn ya wu gbo na. Ẹ gba lẹ debo uwa ni gbe je. Ovbi Enogie. Lahọ, rhie evbare mẹ, wa mwẹ egbe nọ. Evbare rhọkpa gu ima. I khian sẹtin rhie evbare nuẹn, ne evba sẹ mwẹ ma vbe rẹn wẹ. E ma rhie. Ọ ya wẹ miẹn ima uwu emwa. U la wo, evbare rhọkpa gu ima. Imẹ, ẹvbo ne ọ dia ke emwa, ẹ i ke rre. Izozo ẹko, ẹ ọ ya mwẹ hia. Lahọ, wa mwẹ egbe nọ. Ovbi Ogie. Uwanmwẹ ne okhuo na, ọ rhie okhuo nẹ, ya tuẹn rẹn. Iye, evbare rrọọ, sokpan, ovbi Ogie mwa, ẹvbo na ke rhie ke na rrie, ọ wẹ wa rrie nẹ. A ghi nene a sẹ ke na rrie. Iye, lahọ, evbare gu ima, ẹvbo ne ima te rhie ke na rrie, mẹ do a ẹtin ni mẹ, lahọ ye. Mẹ ne rhie nene vbe. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne ọ gu ima ẹre nọ. Emwi ne ọ gu ima na khin. Kọ ye wẹ sẹ. A sẹ wa gualọ evbare rrie nẹ, dia khian. Edian rrie nẹ, edian kede, edian rrie. Kpa, Enogie. Wa gu kpokpo ebo ẹre. I wanniẹn emwi ne uwẹ gualọ, u ghe vbe odaro ruẹ. Iye, ẹmwẹ ne u ta na, ọ do ma vẹ mẹ, wa ya kha. Gu mwẹ gu. Irẹn vbe ọ zẹ ne u na rhie kevbe uyi. Sokpan, werriegbe a rrie owa. Osunde, ọ mwẹ wanniẹn emwi ne uwẹ gualọ. Osunde. Ogie, ovbi Ogie mwẹ ma ọkpa eva. De te eke ne irẹn ẹ i rhie wẹ rrie na. Iye, eke ne irẹn rhie, ẹ i rhie ovbi Ogie mwa ye. Wẹ emwi ne ọ kha na. Osunde, u hiehie mwẹ nẹ, iyuẹ nọkhua tama wẹ, ọ keghi wu, u rrọọ ohan. Egbe rran mwẹ o, ẹghẹ sẹ nẹ ne I khian ya bu enikaro. Ẹghẹ mwẹ sẹ nẹ, sokpan ọ mwẹ emwi ne I khian tama ruẹ. Emwi ne I khian tama ruẹ na, ẹre obọ ghẹ ya muẹn rhie ye ekhọe. Ẹghẹ ye dee, emwi ne ọ wegbe gha sunu vbe ẹvbo Enogie, ẹwaẹn ẹre u khian ya sẹ ọfurre yọ. Enogie gha tama ovbi ẹre wẹẹ, emwi hia ne ọ mwẹ, ne ọ zẹ ọkpa vbọ, ne ọ viọ enikẹre nẹ, ọ viọ ọghe irẹn gha ye miẹn. Ẹwaẹn ẹre ọ sẹtin mwẹ. Enogie iran wẹ ọnọna, ọ ya rẹn dẹ a ye miẹn gha rrie ọghọ ne ovbi irẹn ne ọ rhie okpẹkete nii. Ne ọ vbe ya rẹn dẹ ovbi irẹn nii gha sẹtin gbe aro ghe ẹvbo na zẹ vbe Enogie. Ẹghẹ nii gha sẹ nẹ emwi mwẹ, tama ovbi Enogie vbene ọ zẹ a ye miẹn ne ọ viọ ọghe erha ẹn nii, do ro okpẹkete ọghe erha ẹn nii. I wa ẹmwata. Iye wẹ sẹ, I wa ye rre na, ovbi ogie ma kpẹ. Uwẹ wẹ, iye mwẹ nọkhua ne ọ biẹ erha mwẹ. Owẹ vbo na, ẹ i wa khin ẹghẹ ne ọ kpẹre. Irẹn ke wu, ọ mwẹ emwi ne ọ khama mwẹ vbe rre ọvbokhan. Ọ wa ta, ọ te emwi na ma, irẹn wa bẹghe emwi na sunu. Ovbi ogie ma, vbe gie ima wa rrie owa. Iye, uwẹ sẹ, ya rrie owa, imẹ wẹ emwi ne ima wa ru. Iye, uwẹ sẹ ye. Gia rrie owa, ẹdẹ. Gia rrie owa, gia rrie owa. Ẹdẹ khian, gia rrie owa. Ẹdẹ ma la rre, ẹdẹ ma la rre. Gia rrie owa, gia rrie owa. Ẹ wo wa bọ khian. Ẹdẹ nẹ na, ọre ẹdẹ na khian gha emwi enogie hia fẹfẹfẹ. Eke ne ọ sẹ, eke ne ọ rran ni, mẹ ovbi ẹre ghi rre dia, evba ọguọmwadia ẹre gha ye unu. Ọviẹn wa tọ kpẹre. Vbe ugbẹn ta na, ma ya fẹ ẹyẹn sẹrriọ wẹ ẹna khian gha khu. Wẹ ya khama rre dia ne ọ rre dia vbe ugha. Ima i khẹ. Ma vbe sẹrriọ wẹ ẹvbo dia ọ gualọ, ọ zẹ mwẹ, vbe a fẹ ye ra mwẹ, ya mu mwẹ ọhun. Iran i kẹ vbe owa na, wẹ na tie ẹre. Wẹ mẹ tie ẹre. Ẹmwẹ nọ. Ọ ta sẹ wẹ dọe. Ne uwẹ gu mwẹ ya wẹ khian wẹ, I gbuẹ ne ogun mwẹ, a ghi ya wẹ le mu ogun. A ra gua gua vbe agbọn, wẹ ne ma rẹn egbe. Wẹ ni khama wẹ, wẹ ya wẹ, wẹ, ku wẹ na du gi wẹ ni, ikhuo na rre, vbe a rrie ban. Mọ tae. A miẹn egbe. Eredia, wẹ ye kẹsin, a ma rẹn nẹ wẹ ẹrọ de ni wẹ ka na mu nẹ wẹ gualọ. Wa mu dada mẹ mu ẹwẹ, mẹ, mẹ kha wẹ, enogie wẹ, wa mi wa wẹ. Na, ọre nọ ghẹ, ogia, a ye mẹ nọ. Na si a nẹ. Wa gui, etu wa. Ene tu ẹvbo. Ẹmwata nọ, wa kpẹẹ nẹ emwa. Ima ọvbehe ru ni vbe si uwa ẹbọ ẹgodo iyeke. So I'll go straight to the point. Ẹmwata nọ wẹ erha mwẹ te kpa rria owa, ọ khama mwẹ wẹ emwi hia fẹfẹfẹ ni mwẹ, ne ima vbe a ye miẹn ne ọ viẹ na gba gha. Ẹ dẹgbe tie afiẹ, tie afiẹ. Odẹ wo? Ẹ dẹgbe tie afiẹ. Afiẹ nọ. Bẹ́ẹ̀ ni wọ́n mọ̀ ní èmi ọmọ. Afiẹ nọ. Ẹmwata nọ wẹ, I te a ho na wẹ erha mwẹ ma wẹ mwẹ. Vbe erha mwẹ khian wu, ọ tie mwẹ. Ọ khama mwẹ wẹ emwi hia fẹfẹfẹ ne I ghi mwẹ ya fẹ wẹ ne I zẹ ọkpa vbọ. Ẹ na wu ma wẹ mwẹ, ke I kakabọ ba mwẹ. Ọ ma gu mwẹ ya rẹn wẹ erha mwẹ wẹ ne imẹ na rẹn aro ọmwa ne a ye miẹn khin. But with the help of my friend Osunde, ne ọ do ma mwẹ, ne ọ do gu mwẹ guan, ọ na do gu mwẹ rẹn wẹ erha mwẹ te ọ gele wẹ ẹmwẹ sa yọ. Kakabọ. Ọ keghi kakabọ ba mwẹ ne avbe ekhaẹmwẹ ọghe erha mwẹ ya eso, rhunmwuda te iran mu ọghe egbe iran fua. Erha mwẹ, ẹre emwi ne ọ ye wẹ wu. Isẹ. Ọ mwẹ wan, ẹre gha nọ. Kpataki. Wẹ wẹ ne I gha emwi ya, ya sẹ egbe otọ owa kevbe ọviẹn na ne ọ mudia mwa na, rhunmwuda te erha mwẹ de ya sa ya sẹ egbe ọviẹn na. I ma nọ ya ẹre. Okiekie. Ẹ ma do. Ne I vba sẹ evba, ebu uwa rre. Uwu emwi hia fẹfẹfẹ ne erha mwẹ mwẹ, I za ye miẹn. Rhunmwuda emwi hia fẹfẹfẹ ne erha mwẹ ye igho ya dẹ fẹ, usun a ye miẹn. Wa ma emwi ne ọ gha re, ọ wẹ irẹn za ye miẹn. Ke u rre ke emwi ne ọ rre uwu erha, ọ ghi die ebo ẹdẹ wẹ. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne ọ viẹn khian do ya gu ọmọ gha emwi erha ọ lọghọ. Ka ye miẹn o, ke nene emwi enogie ya ne ọ kẹre, otutu rre dia, ẹ ya tie. Lahọ, Enogie, lahọ. Emwi mwẹ. Ọ ma te aro mwẹ khọ, ọ ma te aro mwẹ orhiọn ni wẹ. Ọ gha mwẹ ọta sẹ ovbi ẹdẹ ba Ọbasẹki. Ọ si ni ye na ye mwẹ gbe. Ẹ dọlegbe ta. Wọ si ẹ, wọ gha mọ wẹ, ẹrọ ba wo bia sia. Ẹ, a vbe lẹ sẹfẹ na kha wẹ, Chief Otasowẹ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ọbasẹki. Ogie mwa gbẹguan. Kevbe Ogiamu. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Wa kpa ẹvbo na rre. Ọ ya ruẹ wa. Wa ho ne uwa te mu ẹvbo na rria, ẹ ti wa sọ. Otasowẹ vbene I ghe wẹ na giẹgiẹ. Iyenu I ke de yan. Iran ye ru. Ogie mwa lahọ. Ya si yan wẹ Otasowẹ. Ya si yan pa. Gbàgbé, gbàgbé wa. Ogie mwa lahọ. Otasowẹ. I gha rhie iyenu iran wẹ. A ghi lele iran, a ghi si iran. Ya rhie iran wẹ. Obẹghe nian wẹ, ẹtin ẹwaẹn hiehie. Ọ mẹ a te ukpẹko ni, ovbi Enogie zẹ, ehia ma te fo nẹ. Ehia te fo. Baba, ẹmwata gele wa nọ. Ẹwaẹn ọ gele sẹtin, ẹtiẹntiẹn ọre wa emwi ya. Okha na ne uwẹ do wa tama imẹ na, ẹ i mẹ wa ya rẹn. Ghe ẹtiẹntiẹn emwi ya, ẹwaẹn ọ gele wa sẹtin, baba. Baba, ẹmwata nọ o. Ọna wẹ na ya bu uwa hia dee wẹẹ, ẹtin ẹwaẹn, ẹwaẹn ọ sẹtin. Emwikemwi ne a ru vbe agbọn na, a gha mu ẹtin dadẹ, ẹrinmwi a ya mu mẹ, ne a ye rhie ẹwaẹn ru, a na miẹn uma vbe agbọn. Ke a ya da do gha wa wẹ emwi ne ọ rre okha na nẹ, ẹwaẹn ọ sẹtin, a i ye ẹtin ru emwi rhọkpa, ẹwaẹn ọ sẹtin ya. Iwinna emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe, ọ wẹ ne ima vbọ fian gba gha re o. Iye mwẹ ni iye mwẹ, iye, emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe, ne ima vbọ fian gba gha re o. Enikaro wa lahọ, wa rherhe bun rre o, imian mẹ.